gwechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emiyega yao. Enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogokoroseria chikeki chia kerengencho aseri igori ritari kogoita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes, egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa. Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyobuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigirio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose o Kisii miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rw'Gusii naboigo Kenya ngima kwimokerera iguru. Obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwa Gusii twabere togotara imeyorogongo rwa Gusii twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balya Gusii chiamatechiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere lya konye tutayenda umutima kontu agotebingo cyotono yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yake omwancho muligere lya bono tiganda koira mpaka asitogwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro nanjende soka nanje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobonda kira rituko rya Jumatatu chinse ibere cyabutuko no muiroro rituko rya Jumanne chinse isano na ibere nechidegeke 15 Wima
Electricals and Electronics n'abaonia b'ebintu by'okuyiga kestima ne electronics ky'okutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chibirika ky'okuberia mache, DVD players, chi machine ky'okugingira ebirobu by'estima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, ase nyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Kimashini cheito gochiko kurigere nduto koereza buno rwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorire twakurire tokonyora umurwire uyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Naboko mwakire simi omu director w'indigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke. Waigo naboko batarira ase semo ya Kisii jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo. Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Gusii Urban Bass omugaso ubona turigochie kubabuna butambe gucakire chinsa isano na isato chiamugaso guika ikomeye chiamaragoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cy'abasai anikumbe tokembaine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simetandao chingero chiya aliyakorekanire elio kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umuruburio gugwikia ebirenko binde #ekebemberi sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Ndizi TV ubwansu bw'umugusii.
Tanya na sembe wane na somro beri wensa kia kama tuikira sense meri tukulelia magendero nandi tukulelia ni goto na Steve Arika kurwa se wodi ye Ibeno yego toka se bungenya libali chache county ya Kisii nanda achirege gara totenda nandi bero beri kendre de kubeka sense event walengenere agachi wiki bere chietire nandi rero ni rege gato tebina itu akwane de nara twara bigeni bibere bitata sense meri nara totenda mero beriki aro bere tiko kora ase wodi eri ye Ibeno anene gara de abuna Ibeno ata ketebe ntangania seji asi wodi merongene na isana se county ya Kisii ernata ketebe Ibeno ebe ntangani kabisa esa seri ase miake 5 arawisigo nirili barabeno kwale na senjera yabeno bena inche kurubono wegachise to chabana mabina mangi tura jukwanera kora utwale di bolio rada komobo na bogo tomo gutera se namba ira se skini yura bubo igo na boto bwatu gutera sense mai mitandao Facebook na tonyora Ndizi TV News Digital wega sense mai ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News wega chinga kito tweet at Ndizi TV News bono tenda mwali baga ara okwane tumagusuka wechibusika bizana Steve mancho murigererio rigereti ku Ndizi TV amaigawa na mambino radio bali muri chinse cha maiko bali muraire lakini mwateba muri kurara wikamuganye Ndizi TV marolenki Steve Arika wateba nena watebiringa karazo yide kankaiga mumanye kurara igo mashapiki bantu bonspia ba Kristo ba pastor ba sia chibisha kujonse aseo bomo amaiga no rayo kurwa se wodi Ibeno Mbia kabisa yo mwe Steve Arika torne Steve ndo alina wiki wiki yangi je debere nani ya sautu anje tu anyora ne nari tukurara lakini tukurara nene tukurara ne ya jamulde no ga ne ya bakenya bonzi na Gusii na Ibeno jamulde yengi ya tumausko jikosi asa bomo mantonsi bodenga na baga ne jamulde yengi ya ekiagara dike inyorio ekerane ntutwenyorete obusibole wetenenera ntutwe kabanyene igo niri tukeliana singi tutwate mogoko bugwetenenera lorango nga ningo kwa mekirite nenere nayo monyene karite nenera Mbia kabisa kuno Steve oba wishiria maya aba Ibeno nabarongo oba wishiria mose gwa wijirije metanto Ibeno maitanto Ibeno kono ngukwana kure wodi Ibeno igo na bali mwancho la temba wa Kisii ase Kisii County na njipo tenga biamono na inde ogambi kramwancho lile omugo kono ruyo go chingira asama gendero gukora Mbia kabisa Steve ditu alenga ngwa de na jime yega ne ya alenga ngebere ga yalo korekana se wodi yawo Ibeno ya korekana kero tu atebiru ma tuko choko Ndizi TV ne TV kumetere wa abantu akurigere ma go jonga ine ringe mejega korekana te korekana aina magosa manene ige meroberio mejega nja korekana na inde taliba na ruchenga bakaba sakiba Ndizi TV no warige Mbia kabisa ya korekana pon turaja kera oli ogwal dates day ngaki obete wano the general inde ngaki obeta ndo kibachite nande ngaki bemiro kyo begete kandi bachite bons mo karali tukeri no emeyege to kubeka ni riekero ko boli chikura na tebete asenali pipiri goteba abantu bane bagusiribwa asengi cyo gutamanya bono ekiri semina nkoire Ibeno abantu basomiwe bantu mbachitabange sana asogosomiwa na inde no mosemio monene egabana ya Kisii County Mheshimiwa Paulo Simbarati na chete aka omasisenio omeyigoyo akartwanyu bwate bono ekerori yumo kwa nyubata nene ni golenge kurigeria marwaire awase county no ya lenge World AIDS Day bona sisemo ya tua ya barwira riguriri kwa nande atua nere kwa megatina omayigoli nando gagusira ojibusina obekemiro birigusira sensemo bantu masitbaga pimwa gari ya Beyond Zero jatite taracha mbili bachite asogo konya nyagitari wasisi barengo abantu mbabwateranete akya kasikero muntu nakwenyara asoko make sure nga omuroberio ufanikire nabali abatabata mariogo banyorete abande bagapimwa abande bakabari fadinga warura inchitendo de kwatkana naki urore kwa bwate igo gunya gutigera tole ine rito ko diria ngire World AIDS Day bono emero berikina ndi kwa bekira sense me you Steve kwene kine ekaramu akordo mayigoyo nande abantu bari banyorete na usimaro irande ngokonye kabale gochibosyo si wodi yawo Ibeno ekinege ntokiganda retarioka kalinga ne yaringinga wadis rioka ene process egenda rete ikegera buna bono
nande tujitobomere Christmas getaraika torolenga mbarabi bari ba stigma yairanirese nande mbarabi tarira nainse imbarabi bachakire batagete nande basobi umaite chiseminetiga bantu mbali bina radio kubuginyomba watere ni CD alese ate nande kukonyebeka pe nande achakiroro wekoire time kubundisa umuntu n'umuntu wadapt amafundisa nyo kumufundisa igo taligendo tokugenda limokere nigendo tokunya kugenda rioka nande taligendo tokuganya ngaka bakekinga World International Day ya tuachakire nande togenderete abanyagitari no bale ngonya kweta bale nekinamba kisimano kutugwata mutongo akale cyitari osoyo ko ngakera naranga kayiko mu rifauti embi ko bisekaro tuachakira sense moyo botenu abekera nero ya irali bakari nene enaro ko kwena na mariogo aliko witira serikali county ya Kisii jengitari ao story inja korwa ngona mariogo nakina mariogo na laikiri jengitari ase wodi yao Ibeno still amariogo ngonya ko chali gavana nja to amariogo tokaira lakini eganga ya nene talinga no kurwani na kia mariogo wikatinya gitari mariogo amanyi tinte gitinga nyoko somba mariogo guchinya gitari yote tikori yenchira na kitogo suya abantu baibeno mbaru ara bange amariogo anyegocha igona kitogo nyakorigiri na kitogo improve motivation muratanga na kiki munabone karo chisemne chinkoira no kuriganchira kitogo tanga ekogera konyoro muntu chisa chinde kurabona abanyagitari baba sometinga lakini abanyagitari bararire kero mobero gusumira mono alternative nero na gutumia kondo igo bono igo twatangire uburwire buri bwari gukigocha igo na gitoko tebanga amasomo gale kirarituko na indi njitari nachoretwe njigo somba mariogo kinyagitari igo nachoretwe indi ginganchiraki amariogo atari gocha amange kinyagitari abantu baito babwene mbia kabisa mwanju muri karatwanda takonya gukwana semambi ya aboniga nindo jimbara abaga banda tutu SMS ya bana rote birina tumerwe link ya Steve na twanda tango tumirande nindo jina shem mukane la tano ali me yumuro la tana Steve no mura yisaine ya tumwanyete abo mochumbe onyali bali cha jimbi mona indi birengal bia oshem akorwa awdana takede obe mochumbe onyali bali cha Steve kaduera sanza me yobo jenu apanya gitari itu alinka abantu baito to yesema la tana apanya gitari mbarbate saini bia snya gitari chia Ibeno chiroro naki orobereti wetera no mugabana mugwaterane moro panyagitari bachire ase wodi Ibeno jengitari chiroro nekene panyagitari mbaisene ntobegete okobori opo mbagenda tegoshurika torolenga abanyagitari baisanire nepanyagitari chiroro na Ibeno erwali 24 hours igo imirobiri negenderete gekogera mirobiri no kosoa tego chakari tukirio e process negendere kegera kuno bondo to manyire mechanda sere tukumenya nyagitarte yo ngoga tebia twatebire emerobiri negendere nande wike korekane kegera bana inchi batege bagochorete egero wa krise emechanda yabo niraya wato tusange twensi tabiam iyo tutena abanyagitari no enoro berete abanyagitari no bacho basi nyagitari buna bono nyamanengo lirituarenge mugabana nateba munyagitari robelibu agendo nebe no wayo ebinte biga ne process ekogera turikonyora abanyagitari baraga stop ukurusiga na koira gochigaiga mbia kabisa manyi muri no gwetena Steve twandete ko kwana neka twajakira mangana heriti litwa kwande wikeli agacha twari megutano getange bere tatari mangana ya heriti na kitwa kutura kwanda ro Steve na nalo bordine getande ke giachete na ro bere tukubore ate bitanda binde abona maswali to korejera litwa kurita bantu bari babore te magori randiri morobiri wirure tuno embotuko bakabole bitande na no brand ko bireta ase wodi yo bibwendera senseme bitanda banu na birina musanyo na ngete kurumbu esiranyakra ne group yae ne bitanda ebinda sekene na birabe mikora asibeno asengincho bire byeligoli na ne bitegito bire boli boro banina bono lakini ntokwangiza wadi kwa hivi nechigo ikato kwana no ne gavana na banyagitari
na bagotorenta n'ebitanda bibigokoro ebinde bigocha toire ekogera taringe kerago konya Ibeno yoka urabona ibyatete Ibeno bibere na General Hospital General Tekemo ni chinde chinyore igo taringa ngani Ibeno yoka na watomo ego konya nandi na watomo yundi nandu batake kole oda sokugora nene nkonya igo to tebere bitano bijija senseme ebitanda biche ekogera mente gocho inkibitamente gocha kutoromora nditairi chinguru cyo gusaba nannaro boreti ribori Steve na body ya Ibeno body ya Kyogoro MMCA na alete ambulance yororo ere standby ayenga kyoro beretende no nye rifaro ose emergency rabali hano para toleta ambulance ose mero berkyo begete orro Steve o manyete yo Kyogoro nyorentre ambulance nere ne formula ya ibidia publicity abantu yekogera inche yekogera tutagete gutwara kinyagitari tutwara abanyagitari baro nahinde bunabono kyombu ne ambulance account ni got ambulance igo nere priority ko batekana bono numwe msiebu area gentoki aete a priority inchetinda ai priority ambulance nere na ete ko gera kiro muntu na mata bantu bae nitwatagete na indi ebintu biri promise ti abantu ebyo bwento chakera gonyo ba promise ti ambulance ko chakera na ho chakera embe kabisa radio nyoni akobori na mbori Steve na mukora mungwana ni kwanza mote abija munde yolidi akobona Steve mbori na siasa arorene ya chakire mapema se county ya Kisii irajikuiro bokora ri potene neno na siwod wenera kubori ibo Steve okora sina mangana ya abete dio rojiri abeta ke gati mugavana emoseneta arukwana igoro yumugavana era kubona siasa ya chakire mapema radio nyoni akobori siasa ya chakire mapema nigira chikuiro bokora limbo basi ward no ni ward ya Ibeno ya omanyete aigatari masabo twachete siasa ne riyo oyakwaneke ga bone kogera ataringo gukwane kanisa batenga igoro gotera namba 163 mwa gotera wensi ne ringa ki tari sara kero montamete sara na keko kenda ile formula eye siasa ne ri ibono kero moko gosana kero moko kwana na birigo lakini mano yako bona siasa ine ile la magendera gotenda no na se word ya ikiagana na abantu bakumusana na ba magendera ina usingone ere faida ya magendera aya ne kya magendera aratendene bono magendera echiko koma mono asenga njo omugabana naro nategete go deliver omo senator naro nategete go deliver omo MCA naro nategete go omo chumbe naro nategete go deliver ekiagera ase manifesto ababonsi ondeta yote betenga nechisegi ari namabirira kuno muntara gotenga amachamulero ngusambale nyumba maite nyumba yo bunyangi no buli amacheneki ni siarire tengo sam aba mamela no konyora baiwana ine ai bono tuyo esto gera ene aro siasa te monya gukumia ega nga monya gukumia ikiara ba MCA ditukori baro ga section of MCA ngata engwalengo mbate temna bakamwira nelio mosene temna ya mpaka dozi vinto bumugabana kyore ringa nelio kero mo sene tata na ya aba MCA mo abere micromanage dine mogara gutume kwa no Gusii bintu bumugabana kwa hiyo opportunity ba Gusii bintu bumugabana gote ni achievement yani ekogera mbare gaba ko batanya gutetera mumugabana digo ke ekogera utatiga abantu bono ne gosorie abantu bakorenta because you know na bono ngomwe msiati bintu bumugabana ne dinda mwamu abantu bari bakororo bayiranga n'indagara kwa genda bayiranga n'ibintu wacu Gusii ereka yare kera gukoranga Gusii byori bintu ngai iguguterere no ari bon ibane no ari igo no ari kakora ki gibito Gusii gubire igo tigatara masika nandi bintu biko meki ugambe bwa kekogera bon n'endo roche muntunari kera bravo kwan usuwa tenta kwan nere nkurwale maoni tinga geritinga umwemsimu Gusii bibi bibi yagoteba uri sibi amagupa garabe noragere nechiki
Nurage na barudi. Na barudi. Igonyo MC okogenda bwesiro no karabe aragere na Simba tibne gabana no murudi. Yeah. Steve gordo endeteiga bono nimetie nyange etato gesa maso bisi goso bisi no mo MC Ibeno no te bune gasi ya korkane ose pado mura be structure sio kore mirimo kera barba de na kero balen kan bade na be kabanto nya bali bagari disaine ende kore mirimo kero bade na matuko tara ba monora majmo tara kore mirimo kore ngana nai orje matuka mo abero bisi mirimo ya kore gostera kore mbono robe Asese mayane na promise tinga abantu asama tukama tanga ni mia ayatigare tanga komiga isira kwara Ibeno newe gukwaneka ase moye chubone na gukwaneka ni libinte bina koira abantu basomigwe mangana bicheso egere tuguchwe kumwa kunde tutnyole nga serikali ya risi chiwesa tumoja kugamba mangana yo kwa kachinya kitali mangana yo kwa kachepara iko ntogenderete kwebanga ekogera onye tali kwebanga yukiro muntu nagendete ekogera ni nukanye binabona mangana twendete kurwani mangana ye pasari abachumbe mbagendera kurwani mangana ye CDF iko ehitemine tingi miroboliete nene ngabite bembeleka igo mirobenegenderete na hindi ntogenderete inchira biria sibiribiro utumeka koranga umwana inchi ukiara mwana inchi karago choreka kumuboli ekura kwa matayetinga ninyikande ibintu bikwame ninyikande ngaliyo mana riche nayo koranga ngakyo nyiri umana riachire na kyo kolenta omolembe asiri umana iriyo. Memono Steve nande se wodi yari na ragwatwara moyega annekra matuka ringa 16 days of activism abantu wajo kwana mangana agenda based violence na ragwatwara mukutano ro asenseme ingigia ringete umukutano noro abante bakare gosunyunta na Ibeno gosenoro ni gore ngichenoro na omaiste Ibeno ne mo bana tata abantu akora benchmarking benchmarking tera simu monta Ibeno bali barengo na inumwacha kuna media unabona Ndizi TV mbiyamono na eroje mwabegete live kiro montari gito na mwaye ama soma go somi wabu no muntu mo kenyingima osomire igo taringa ni Ibeno ke vise bibire Ibeno na asinga kayi umuntu abukwanira koru unabona ukwanira kurwa kali abantu Ibeno kukabategerera abantu bategerete nyanyingima Gusii yonsi nesi ya maiko igo alia nakina tebetenga nebe asabantu abucha benchmarking tega simacho bako monyene kara nyole information emo konye gwetera Ndizi TV igo okonye kire bueno kero to ndete kugana kuringa ni ya agenda based violence kuringa ne robot ro gosoki Steve ni na Gusii ne tanga ine asamanga agenda based violence no nye kurjinsa majid na kiro yitura koromo jando ikiagera na to kugambira abantu bagusunyuntana gose ebintu bigenda defchemwe genda to ino gosara bana banyaruka kisigi kya nyomba na kitura koromo jando yo kuringa na Steve omuchando no kunyoligeria ya chenchera buneriga bana twatenga abantu basomigwe umuntu amanye yuno ndabona chenda beste abantu bakagetenga nabasacha bawita bagaka lakini singenjo mugake karakiro mo swati kawukura muno bake amate ungangi gyare ngiya moina lakini yaekero mo swati abwake ngomote onde taiwa eko rokora ngarieta ngokora kusare kali ewa kwegwete no nili tukelimo president yetu ya Kenya Moske Dr. William Ruto ogote bio mwana siasa ya mukungu wako kuwaka kwa mnyaka kujipolisi kwa mnyaka kujipolisi ikobona basache keratu akilu ntukato kuoba mukuta no gote binga naye umusacha mwanya bantole kuwa akilu liba gokunya pato baibeka liba hokolengera baka kwenda kwengenta as abantu mbarora tebye na baroba kugayane oseba gosomi oseba kotebye ngadi ba chiko report somo assistant chief chiro okobendo report ene semina yo gosomi ekogera
aigo kira abantu bamanyenga alternative nero nakiko nyoranga abana bamuri abandi usabura ka abangi bakwengenta oitiru lero mambi itiru tabwati ondagotebia kwanyoranga bono orodire ngase yeteyo na kwanyika kuyo tisemina na kiti togendete ko kurasomia abantu Henry Mukaya kubona mboro Steve aseringane elio oliaba abarai kuminyokania se county ya Kisii ere ngorane ngobara sumustari mutangani korano malembo baira se county ya Kisii oineneri Mukaya wa abairo akuboriga ntotakeire unegesa kugutwara umonogeri anene karotunyuna nyambuche oinzimene jamineti na arenge umuntu begeta bagusiamo Steve oineneri Mukaya kuboriga no omonogeri natakeire kiregesaku inki oyo kwana abantu baigwa ekalicha kiregesaku netakeire neri tokoranga ningo obwenete koba omonogeri Gusii tetikare yaro bono konyora kilomonto agwikote bencho omonogeri Gusii tutakeire gochamo nabagaka bali kalcha ito batongose netuna barai tororenga ningo botukwanira yakogera konyoranga kirase oburayi botakeri kuna bono kwa example liria eliga kuna bono professionals aba Nairobi iwa korawa na cinemost orase serikali kera kuna bono linya chaya ngo mwakanya chai nero likora ikiombikyo o Dr. Fred Matiang'i na Banyaro nero kora ikiombikyo kuna bono machawu mushimiwa nera nero bono chakura ikiombikyo iho guikabantu batoke bari batutangaini ento wana Gusii utakere konyorana ningo gutora lakini mu Gusii ogira amabori ukwanire eliogeri mostive kolanga naye mu Gusii ngamale twensi oro muntu daga mu Gusii takiamo ngamutore igintu togo kekero kyo nenda mwamu nobogengi ndama una bagenge nakibono geto cyane te buno mu Gusii lakini ko bamunga oyoro mu Gusii omito bwakire buya abunga motore lakini mbona kirongo boringane Steve gadwana to kwanda siasa na magendo ndorase ensemo ya Western Musali Mudavadi oyore private cabinet secretary na agenda kanyona baraiba Western boss ndugu singora to beka bajumba ba bonsi 14 bonsi ngora babekamo bonsi no bosene tano mugama baikaransa nakike ometse abagusinto batagatabikande kuna bono ko genande kunyoma ekero go chikonyoma gusina ko chikonyoma ko chiko munda go chiesi boko liri achire onyorega igesi bete gokobwa ko mutenga yaga sabari kali ga kodri gakubire gayade pora Gusii ni mbaraga ki koto gochamo no base como guaita gukwana useko bange ibintu bono ngabo konyora itukunya kogengana asengenje competition ni gosono binte bito bikopiro ningo birorande yoni minedina lakini ndingo stigo kotobeka yo macho bonne rota kurangira busaba kabana baito na boda kere korarangire mokutano uya ba Gusii bons no bono mate cinemas Siasa Gusii macho natekere bono kwa yabantu atebene kibaramu na segusiga iga etoke na igabana ito simbarati nerarangiria abantu nyaribo nyamire gabana erangiria abantu ayere basomi igoro yobonda mwamu no bonche na kiki keto cyandete kuno mu Gusii na inde tutema ninga twatigire nona marita ya twari kurukuye karchi bono muntu okonyora akweroke elieta niriki kusingitayo toira ninga kitoko irania ekarche yeke Gusii na kitoko gendera amasikani ari ngoro ebe kabisa baba Ntfaira zote no mondo bwabantu tunampenda sana chu anafanya kazi safi oyo na Ntfaira zote na awanje kabisa ajali surango geto ateba akondani yo muroberio korwa kemuso salampra batano onde na Steve yemono mungwaneri kabisa sinte nyaboke adana beyande me yumuroberio chamunde inengia bemona sokolata Steve ekiagara nigo arase chirecord na magendro akora sensemeri ye Ibeno aba Ibeno nigo banyore tukomwa emerimo ade aba Ibeno no banyore tukomwa
emere musaro makole dena wakire bya Ndizi TV mbiyemo system matebe egasya kora nengiya tiganya samoseni nanda momenta matuko ekero agotora asensemeye Ibeno mbiyemo nasibamanda tutumaje SMS ino ya studio enda kitoma kardo na Steve Arika omwe musibe wodi ya Ibeno yigotoka sebunge ya Nyaribari Jaji County ni ya Kisii na Steve na roro toma liboni liaye wakire bya Ndizi TV mbiyemo Steve asogoja as studio yon David Munga nkobole Steve una abagetutu ndoje na ebakare ko mochaba Nyaribari ina Banyaribari ni bakare ko swana na barabo nga Kristi wara kwanne ngane ko Siasa tu yon David Mungo ko boli ngane kwanza antivirus mbya mono tiangwa appreciate rero litukeriga yobo sibole ebipindi ebimokorenta byobasomya kendera gosomya enjini njemba iri Ibeno bula someria abantu bake yara tubate na baruchi actoro egera abantu basome nandi bamanye kwakti ekogera talasimo bomwali talasimo bekabana uise korre binte biba michese bina ba kwakti gocha amasoma ali na manene ande Steven abate pa ande antveras na una abate patide igore ndene na to mo wishe ya patide ya no bono to mo wishe ga kitana tenga na abate patide ngagia gara akiri ndo gote abale ogote bana bato ko matere ya ga apipatide bano igo oyo boli dinga bagetu na Banyaribari ntitindarora ase mo getutu mo Nyaribari akomana ekogera abantu bonsi mugetutu gerenda yancho no twarwete mugetutu twensi omuntu manyagoteba nganko mwana tore abana bamine kera muri mesa oyo sibeiri amabera amango tebe ngomwana oyo minto sibeiri amabera amange igo ene komana gosekero omuntu kwirwanira eritari dio mwana tubona teko kambanga ase abantu mbaigwane ekero oyo gakwana ngaki okwana lingana naye kwa mwiraneri eritari lyomana because okonyoro monto tenga bano nini mipaka ngotigere mipaka ngakira tigeri mipaka nebwati kiro somo pakoe kiro mutrama tenga wikira kwa ni pipira nete betenga muntu usukume paka tarbiya nande undite yusukiri turara murai kurubuge tutu gosikuru Nyaribari chache gosikuru Nyaribari masaba ubwate ekerochi n'abantu basabya ngano buri mubakora ki babusukiye tigabantu batige mangana propaganda y'abantu ngoita nabari abantu tuyigwana n'abantu tetikobeka chisegi chitayoro umugambi Steve Arika agendreigo oyo na Arsenal Korea kurwa Nairobi Ndizi TV online nige wero mbiemono mugambi mbiemono Arsenal korjinse majirja Nairobi awatano mugambi Steve Arika agendere igo ase kokore miremo wiya kabisa naro korkuna poas mukaya dena Steve Arika no murai umuya ekyara niga korete amagendro no nkonyora tara chorko bomwe msie ebintu ne binga korto sense meri go bono nigo to semeretina na koramang mbiemono poasi asogo tebana no remi yumoroberio wensa kya bono mambe kadona Steve Arika kato kwanda mangana siasa na magendro anekto kwana magendro kwa sense meri Ibeno Steve wakora mangana ya sense meri Ibeno nande mero berikyo begete msimu we Christmas anna sense meri Ibeno mafunzo na nande we mindo mero benandero begete ebereta to Steve tutera ikawoyo muna kwane tenga sibono tigabori bujumbe Banyaribari era kwane leta ne dia skire epipire goteba ngakarege ne kase biebike jiringi sanegete de keroko abantu b'Ibeno banya anego korane gas na baraibaro na indi abaraikomo bachorire karaba tigera yase mo bachorite bai igoro no twarengero mujumbo Nyaribari na tatenga ko tanya korokana igachi tegoro na chite wodiane twachite nero akabanga buna bange taho kora magendero kabanga korantale chipara Chirami 6 kilometers adakere wodi ebage paraki chiskuru ngo chibwate siale jinyagitari ngo chibwate siale MTC nerali atigare tenchera na lero musani we president Uhuru Kenya o president Ruto nkomo bwatera na bale tole magendera be bono
inkyo nekora atware kyo muntu obote nae no bwate umusigo bugure lakini muntu ndaya na leno cyane ko bore bojumbe ego tiganchachi ase wodi Ibeno anchachi kirimbwate ndariyo utaka ko chachi kabise ko mugabana ndabwate mugabana tiganchachi no bwe musie bwe wodi Ibeno lakini aro na boko nyaro bojumbe nkia pimera ikiara twako ngia pimera laki abokunyara tigango tura kolegasi emyaka ya 5 abantu b'Ibeno bangete nensago tobugima toremoye tubwaterane igetokera nandi bindeptaringo koranga njiko choro 2027 tatigango kora chinga kyukuru otoke kwenywe ndingo kora burayo bungana ndutiko chorwa ogokora otige history ngaki ebitabu mbyo chikulinga Kwame Nkrumah Nelson Mandela Mwalimu Julius Kambarage Nyerere history gukonyerika asabantu n'ibintu gwakora una gwasime ko muterero tari ngogo konyimambi uchiko konyigisa ku kirike guchiko ngonde biremero biriro bangete yo chokora si wodi emotimu December wonya ko bata bono December bono iga una bono litukoli aramisi chitariki ko nesani wiki iga abasaye bonsi pi abana b'University basaye balenka bonsi ngomera na turase school ya Yangabi primary school na chikiro omogeni omonene kuru Nairobi ore otenenerete okoro kwa Tony Omwansa nere no mubyaro Ibeno okora oteneta mangana Kenya Innovation na ndina lecturer ya Kenyatta University na binti binge ale tobo semi achego semia abasai bane be university bari ba college inkitura watirane naenda gukora igonto gabato moku tano manene aramisi naende ukwanira na igoro y'umwana omumura lakini abantu bonsi bachikire ntogwatenaro oyo mucho kusoma igoro ya madawa ya kulevya na chechene ne video chikora kinga murire kero kwa lilo senko bed zenenya sore mandara kego kwa somobere tara chambiri antirengo patinere nere tama byobo asoro rwalite wasisi nere taro igon ngochika turabantu bons abantu banyore esemina nando inakwanira nigoro ya abanyina ase amangana yokoro sebyombe na konyora nga chigrupu chinke inaki chigo konyeka igo na bachikire ewodi ngima bono ngwira na tore stimula da tona somo to moke to koira na libono andena nkoma to kwana no mwana mumura ne na takero ku kwanu litukeri anene litukeri ara miss turarigina no mumura ninge birwe ngwira na tore kera Ibena bono to tena aya kwa bikire merobere yo abantu bonse kuja bari basomiwe turamurikira litukeri ara miss ande bento ki orobertio today marks 81 days since Mheshimiwa was sworn in office, but he has managed to deliver what another leader can make it for a period of 5 years. Right now, even though what is benchmarking, so hence we read at as follows. Yon smart boy, Humphrey, Warabi Koronyavi Sabo, even award. Out there, Matuko 81 kwa Bairobis, Yesa Obekiri was sworn in, Korende wa delivery, Buna Etakeire, still Arika-Mca Yamono, Ode Umugambi Umuya, Tevia Bagambibo. Bonsi babe buna aye mas nabo ogokora egasi na onde bwensi oyo na Agnes Kiyondi mama umugambi Walter Kiyondi yokora mama mwabo Kiyondi Walter Kiyondi chama ni onde biasa na taunia ni family ngi sana ade umugambi no muyatebya bagambi bonsi babe bunaye lakini tipo de bagambi babe bunaye manyete kuna bana ali assembly tingwero kanga inchomuya abagambi bande baro bachawuru chintunde ibere chintunde isatu bora ni chembona takabuna abagambi bachawuru chintunde isatu na tari baro bante ko babuna unaiche ya igo bono miyagarisa bono yo ngorwa zinzeme ya Kiyondi mimono Mheshimiwa
kertu ende to jogo kwanta to rasmo to boko moko to kwera mo to mo gerdi to kiri ara mismo no kerwa de ne bimbe bije bisomi gwali umwana umurana ta kero je kurigeriwa imentori gerdi to kiri nantora na mbarabe baje ko basomia na ni gerengete okonyo umwana mumura ase godeli yebe no gwena toro mwanji mwerdo suka genda go to mochumbe yawe trasi namba trasi skini yawe go genda go bwati go trasi sama mitano Facebook na Ndizi TV News digital o sama ya YouTube na botonyora Ndizi TV News to suka gwena trasi tunende ya kabiri. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Omwancho murigereria ometoboso kumbara bokobo ke bogocha bwasaria maskani egirafu kyao kyanda kyandansi kwanyoko kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko Gusii omageni onyo gocha bwogo anyoro gweka go kwarenge bikorto bya mageni Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangero burugongo rw'Gusii kurwa chinka gicyamagega goika bono kirari tukuria Jumatatu goika Ngoro ko papa antivirus umumuri ko koletera chingero butambe ko ritkuria Jumatatu goika Ijuma kurusa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndegereti no maitege tsini gaito nambe yamo kya Ndizi TV wasubo mu Gusii ase litoka ligo toka linganzu litoka ngo kunyure cyane litoka ngo kurira bukuma so wansu no bolo kunye kuriye papa kole na papa umerana na papa antivirus ime ya Ndizi TV kenda go to kwa chigabwa ase tsini gaito nambe yamo kya Ndizi TV oyo papa oyo Yesu A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo koreri bwabo nigo bakonia chipamp chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkonia bali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebia buso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache icho gutumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba inotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano Gusii enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire Gusii enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere Gusii enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shutleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumika chimashini chekerero Gusii Urban Blast omugaso obono turi gucika babuna butambe gucakire chinsa isano na isato chamugaso guika ikomeye chamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora
Chungo monyere nigukomerana na Petra Mokira ase chingero cy'Abasai. Anikumbe toke maine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kerenkobo kamami naewe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta simetandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulio gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona. Flow tamu kama Ndizi. Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru y'uburoso igotoka Nyamache kaunti ya Kisii. Nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigo bare asagia abwato twerera bugosomera aborokia nigo baisaine riba gari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigo bwata mabaga asibirasi ao ayerera onyorera umwana uribaga asiskuru iryo irianyora megerio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwana wo aguchinyora gwikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya sobo sombi bwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isatu choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isatu isano nemo isano marakabere isano nemo marakabere. Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bienko biejisemi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV kanone twirenda sentu ndende ya kabere kadona Steve Arika oromo musiwe wodi ye Ibeno eyira sebunge anyali bali chaje county ya Kisii kadona ko kwandra ali anene abegete se wodi yikone kone wodi ngoso seriere anekala da bune wodi ya semia ke tano oigoji ko manyana ya ni wodi ye Ibeno ase alantira maino Steve kwa kwana twara sumutuna noro bredi mangana Thursday asaba subade ndi wasomi goro ye byombe abasai basomi guru ngakiwa ko endere anekwa kwana guru yo mwana mumura ninkiye kerenge kanene cyujo konyo mwana mumura ni wanere abaire ali atali asabana ko ranganto engere mwana nyaruka no mwana nande kero kuligerimo no bantu bakwengenta mano nabana bamura
asingi njuki okonyora omwana omumura agochote bino inise ngaya nimbwato muchandoga isomo tenga ya nano mumura lema gote no arugete kunya gwerera ga buna bana kinyaruka bono kwanyora abandi birana ni bachire kwengenda abandi bateyunga soma ukore university uli kwemere osoma ukore university onyora biribeite kwa tikiteyo wamwa nanda basani bae konyo wa prepare una jengo kora iga ngonyora ne mere orobo soko kwengenda igo umwana mumura bunabone kana ari korwa geometrical test school Ibeno chance abana ba standard 8 from 4 nkwana ari ngabana kinyaruka Central Pass abamura kwanyora bariyere ekagera na barabu tulikanasa ne komitian abashimiwa tukugwaterana tugateba n'ingano umwana umumura tigayinyuru tukamurera chiboksa chiboksa tari chipigipigi chiboksa chinke jabana jaga kero tukwana box na bonda ko bani na ko ani pigipigi o maraki ko kwana igo bono tua ekerana rabne chira ko kire na bono karanga ungaini oiga tigaboka liucha sawana abamura babekire mipira banyiko chesa na bano balesko so for exercise na utatwara ngamba bwatikende bakora bachaka kolengereria negative asa maisha igonkara no muntu wikole nto muntu amasomi ekogana gina uchinkarigia abantu tugwaterane kuna bono oinomo busomane sana besekari ochigocha na bande mbaro baucha kugwaterana atise kero mukutano arire kero montanyo arirenga osomire kende no merana na bantu ba gacha batenere kisikonje mangana gacha lakini sense amaye no na ko mbugali na barabuna bachikire mbakaro na barabali kinchira Ibeno n'integeta y'example so gusumikana n'ekingen ebintu bitakire bahiche babasomi kuligande abalimi abate migonde menake tonyorase abantu kinasa chikobeko abantu asibeno bacha basoma ngone kyosumike kabichi ikyosumika litoke takwenya kogenda atambe woso muntu yotomujibo muntu arabunya gusumika ne yarosumika abantu banyore omanyo anda komenta nayo ase uchaka mambia twarobe kwetrase serikali ya Simbarat veterinary chombe chirwali gwe konya chaga akane bono bache bwe chirwali kubosa aba veterinary bache baetekero mochi na sinaro badia chombe bakwalenta samu the program nero chombe na chirwali abana same Ibeno murobeli uko chakera Ibeno asenseme mo elitangani mega botenda so maje SMS iberesa tuiga Steve to makoganda Ibeno we are happy with the Steve liamana tote tiri tari ala kana ni go bakogate na Steve Kayas from Gusii much to Mheshimiwa and the great job you are not only for the people of Ibeno ward but also to all people of Kisii. You will go far Mheshimiwa ward with you mbiamano yon Kayas ko jisa mjabu Gusii out there na tori monto Ibeno wieka kolende nigoro ase Kisii ngima ande noge ndare akosabira nyasaye anyare kako gosin kuna Gideon watching live from Yanjereti Buying Center abana no atori tubia abana Steve buyamano asemiremo yawo kora anaro kuna Savania sawoga korwa omosocho ngote bya Steve gasi yao mbuyere Savania sago korwa ali mosoja oteane gasi yao Steve mbuyere watu wanaifulia kofia mbiyamano asebani wanda todo maye semestina simambia boniga asoko bonge somroberi boy gona go bonge sa Steve ase meroberi leo kana se bwageri yebiro Steve wade no bete meroberi yo asense me yebino wana kwa kwanda agriculture nanda agriculture bora nyilia bantu na apart from chombe and then kyo begete korwa se bwageri
karwa de no chobra jinta kere kuligerirwa arwa de no bolemi no takere bokoru abantu bakore obolemi awon hande kiro chigera konye umuremi wensemeri yeben umuremi maite bintu ne binge umuremi natageta mache umuremi binabona ganande chinta trenchro chamauka andoro sidi nasari mundo taros na mapanda ali nyantro abundi sini kyago simeko aiwe embegwe yo andawe ke nasari amauga na onata kere ukini bo chiafkado tetabale mi gondo teyo wasimeke meraba goeta wosichinsinyo choro babo kyagera afkade tagiti baga nyinge nande terigo sari diraba ibirangaro byane go soko gani kwani usipromise na tabanto Ibeno abantu bayiche gukora benchmarking kuwaroro igokere sector kwenye kuna tore ebe ya michezo ebe ya cricket naende nabande mbale none chinswe fisheries go tugibe chinsu bantu kwenye kwa territory bayira nekarenga kieri mbala tugete otutukana bukaraba se supply chinsu karenta chinsu chimbe batebi ngabono banyode especie singia irache ekonya abantu igo ne sabali yeteri kwenye chakari tukerimu musirikiani wikamugwaterane n'umujumbe uyogoro kwa chanda Said Janda wikamugwaterane ne mu women lab wikamugwaterane ne senator wikamugwaterane ne governor mumanye ko ba complete agenda Radio Nyoni agote abambore Steve whatever abang subati baje basomiwe na kibaso asebyombe nkiaho chikwenda kine kro basomiwe kujibara konya bachibese cyabagendereri asebyombe oyiridi kino manyite abantu abange babwake sabunge kerasomiwe ni chibesa konya tatiga ogosomiwe okona kuchibesa yakogera bantu chake kyombe machiko tayo bamanyite obumanyi osomuntu watake kyombe bateba ngate tusimeke kinyanya ekera simeke kinyanya onyora okabesa onyora kinyanya ntakire ogurugere siarere ryogo ebichangambiro ogo sipa kinyanya expenses ekiyonse kera ko chaka gusimeka takimanyite no yikangi kyombe kiya simeke temesi ere raisi yake asokonye kimya igo kwanza utara ake sabu yechibesa nukuranyora ubungaini kekeze tekora usobomanyi umanyi na ubone keranyo lirubumanyi aligo tebanga kyombigeta ntara jesta ntuwato ubumanyi bwosmeka nyanya busemesi usamatoke nekitoko kora besa nchiboliti abuto kolenta bagocha chisemineci na bwabo tatigani ryo konyoranga baraibandi baitita bante myoyo mugo chake kyombe mo tugero mucho mo sine chingoko muntu batebige simba yatigikali umuntu ogenda onia oteba gusengombe mo tigite boy onyaka ne muswati gono obine bitete kuira ninga ase bisakubinde bigenderete mono nibiyombe bibakonyete igo besanchiri mu chando omuchando no kubiki program naki ekyombe gekogenda embe mono Steve yancho ya dana mbe mono asomoro bere mu akwane bya Steve na isaine na nyare mbe mono ase wodi ya Ibeno kera nero ya sasiri ni ige menge ni ya koleka nororo nsiri ke Steve bata dawo debina twaro de mege koleka na ororo tada diri daria lakini ada ne siri nero kabade mege gara koleka na Ibeno sa no siri teyo no koro kya interest ekiagera onye toko banga function wiko banga umuroberio ekera bantu baje ekiagera buna bono chamul day yekale tendera ogabana na wichi yako gendo singi umuroberio banga tu bubaracho mushimwe iprem ngubo na banga chamul day yo bantu kenda bano keungu mushimwe boy na banga te Yeroberio. Tadi siriende no kunyakwebanga na kubwaterana twensi amo kogera tingote abanga Ibeno abantu bayigote abantu
babo basi bantu bakiamukama ose birongo bantu bakemu parenja wikatorenga na kikero muntu abapende biti ekyokuranyora kise kinyinge ebata abuna ali genga ne school abantu basomi onda asome kende korwo igo tari ngeme korekana ibeno no korekana ibeno era tari ibeno nyeroli igo gotenera bagosoma ari na sura tebenga ki ene riko yatumeka asokurugenda James Nyakundi akubona kwando mheshimiwa litanga ni mubona abantu ababale no balema barabonki abarobereti ase wodi yahe bale no balema barabonki oba lengeret Steve ase wodi even James abale no balema na kolo mukutano kora yimbo na chaite kumbwati na ntobera na abantu balema rubase wodi even once bali ya process yegenderete anyore chikadi chikati chichokorokia mbale malete bono iga bale maru bali bagosoma school chifomu chiro bandete gwichoria chipasari na bali batobate kadi banyona igo na bali ya bale malete batagete chigwiri cyana ni ndogenderete na nengo bapongeza mbachora komiti yabo iko bagenderera igo kirase alternatore agua sabare mar no na chakelete atsikure wodi Ibeno Ero Ndizi TV na mheshimiwa Steve Nisagini wa Ibeno ambia mheshimiwa anafanya kazi nzuri abarikiwe sana awanda banga ni banga kupongeza Steve wega Ero Brighton then this is brilliant politician when we elected the senator he is supposed to represent the entire country but when he lowered himself to the level of a clan header, what is your comment? Now we are going to our senator. Na senator korano jire lewo yo clan header. Senator keribo ba mundu we counting ma. Those claiming that the MCAs are washing utensils in the governor's home does it mean that they were dispraised from the work they used to do? Honorable Still likes quotes from the Bible. Allow me remind him from Matthew 15:8, which says, "Those people honor me from their lips, but their hearts are far from me." I hope Honorable Steve is not in that group. Honorable Steve, you are in the right choice for Ibeno people. Inya simi out there na no anje to quote go rebugu again out there na tori ori o quote ya sebo tori go kora era okobe grase category ori o quote ya grande wakora ndira bo ni na ga igakora na senator obeire mo nori kwa Steve obeire kuma ni bilengere abantu bagutwara ibyo kuna bono egavana Simbarat ni egavana ya Kisii lakini ekera ikire mutonton kasobo na hindi na bawocha abuli ushauri igotari bono no ni president Dr. William Ruto kare president ya Kenya ngima ngora ikare no nyi sobo ogamba umuntu wobo ngai igoto ja komosie kanga ki ane president ya Kenya nga kwana umuntu moino igo na senator ga kireka babukwana kiwango kerikyo elda yekenyorekyo neryo ratebe na ki kala kwane kende kebe na kyo goteba nga senator no irinde kwaba buno omonene bwikenyoro awatereri kyagera mutari gukora magoso na samanya bantu lakini no nje bone kerona ikire no ninka kana ikirenka no nyindo mugambi kandi umurumito marinaro baro banene to ko gari cha ko gambera ga no mugambi igo bintombire bigo chenje nalia asole igo senator nerega ikire so igakoba ebikinyo so to se como kali ngaki kabona ene senator ya Kenya ni Nairobi na Airini kwamboka hatana good ga singia kapso irini kwamboka hatana no arimi yumru memro majumure genda utuma uchumbe yanyinge ekadona tuturi tuchiko kora tudajida yakange komina isa tukatokoro murobere ekadona Steve Arika
yoro kwa msie kwa wodi ya Ibeno kala twera na ralia ya toko beka sensemeli ya Ibeno kuna ya sase ande ya tangane ose abere wodi ntangana se county ya Kisii step tetukereria ramisi nigo didenge tekodigeria mangana manga se wodi yu apa sabange nigo bare isiko bataranyore mirimo gwatere ngwegeri kubare ngakiba gucangana ne biasara bya ngakiba gukora mangana ya yema yogote obinyugwa abasa bataranyore mirimo nakibara bara kireteriwe mirimo asense ito ya Kenya no na Ibeno ose ko invent yemiro yende step nakike unabono litukerio abantu mbake mepira litukeria dia ramisi temichiro chicho wake mepira chiko solin chibo oliobo ligore ya baremaru na bakaro asoko musengori kegera abaremaru bakaro po musengori kegera aba no abantu babwato barema na baro kumwanya abantu emicheso ne karo awao uno kominyoka ngochikobo mwara bana nyantro ga bangina bwentengere chingori abangina kumusa tutegete 40 na chitaranta tutya chitaranta nchikaro no ne competition yo korale ne karo ene dozo ene dozo competition yo korale mutako mugatne soda mutanga uko igo tegete koaga cha chitaranta ao egere chitokonye kera konyoro no musai ukolte university mangana hajurgacha abe mbawa dia kega kanyago tamichino ni biriga kunyago somia inaki obole biboko bo usene kyumonta gutuga chiboko igo igebinte biga byonse nga umusai gasoma abange bamatenga bano bakora fonfo ne pikipiki teringa pikipiki yoka awa saba ko bekwamu bachiba bundiswe ne kyokulike proposal bojidonas ne kyobokonya ekinyo mbara babwati sauti chogotera ina kibagotera matera ni saibya babekwe video banyikwane mbara bago somi gunga kibako ikora YouTube banya kubeka storio na barubu at the ending gocha bali ba benefit beautiful wakani ndo what the self employment na bani mbara ba kora chikas online lakini basayimana kunyara bamanyitigo igobono bumanyina bakobekero wikaro tuchinchi oyo mo babiri batatu naro guguna an chuata go dana mbore mweshimiwa anekra dena nguchiari kwegero mwana mumura asiwodi Ibeno nga kya ujugo gukora nebyombe ende bisiro mwana mumura katokana nebyombe binge nigo bigo siro mwana umunyaruka finani yarabatana ebyombe binge nigo bigo siro mwana umunyaruka kubona awuro byokora ebyombe bicyako konya umwana mumura kwanza nuko beke birengere byokonya buna bono akanara ko abana bamura chibox school panota ya ma tekniki ntegeke lakini kera bana bachaka ko bokanga bwatwenyiri wika step wika 1 million wiko chake ni step ya step ya moto achake ne semina bawo chakonyora n'abantu mbarolenga kweli mwana mumura nero tigiri usiko ngaki tokomolentanye chitari chindoto ebine bintu bikokolekana asama tukaya make n'abana muri bakobe kwamo bagochaka gusine grupo barolenga kwatisiwere egenderere kegera intu kire expensive mono kire kigarama ne ditari korukunga hope ane bitabirigete igoroya kandi ya igoroya mambi ebikoni gwama gurigo obwega nera twalantire bakayibeno abantu banyitware tumanyiko ngenda because bina bono twegene tinga Yesu ngochari yagi twigende tinga Yesu kwira nale nande bon twigende nga intokolega stokonyeke oteri konyore negative muntu naro tete gotuka kusine por sine piki sine ngom manya kuboli umuntu nga tete ko gole ngom bacha ko mubalira chiri cyakule nyare bakagora egampo muntu ukwa makumbona kanyo chukanya kanyo chukanya ego bono chisemino na chicho tagete abantu
nande binde maite bantu muri kwege ingama tukoma kego no tubata bomoyo ande nsaye kuna tobege toro ebingo korekana biribe no nande na charo re kono maite kabikorekana Christine Oimeke agote baba agoponga somorobera tena mbebono Steve Arika semirobero kara sensemeri ya Ibeno akoboriga bono tuisiro kuswa January asabana bajukwende school lakini ase county ya Kisii ntorara use pasali ya kwaneru naki erebuna Steve Arika arachukwana kine pasali ya jire abana bakonye kiri kurwase wodi ya Ibeno pasali twagamba buna assembly na chairman utachi samangana budget orosiri gentogurunga supplementary budget ebwate amangana ye pasali umugabana muspika barwete blessings igo e process egenderete binte ma toko bikora bionsirimo mbiro bitagete process ekogera onye kwanyo marero wakorerwe nyangi bantu bagoterera guchika tego ikamamba chakwatengana kitu taranyoro mwana e process nero yo mwana guchika koraki otoga igo binte bimbiriko bigenda takaba process yaban erija makori kurukera PG aliga no musaja maramia evening bona omonto bwanjete onde bwensi na ba omogere again era senator ukande senator ine SMS ya hiyo ine jama kodi adana senator ya lakini hao tena Steve no kwara tira magenda sensemeri yo ine jama kodi kurukera mbia mano erija makori the senior citizen from Garissa base salute to Mheshimiwa Steve Arika for good work vichana wanapata underration kubwa na kudharauliwa Steve okwa vijana era tena lende Steve aki okwa vijana nere yoro veritas lena basa yuko konye kurwa sensemei mbia mona sababu mandate utomachi chumbe chino o just studio karondo jisinte mora au the nere no alime yumuro video kaki kotea Steve mwambie mambo anayofanya katika Ibeno ward ni mambo mazuri sana tunamtakia mema agenderere ko Gusii Ibeno Steve na nemero buri kibano begete kubwatana ne partner jinde na ne NGO kone kuna Ibeno ya sukire kuchusi kwanza nukura create awareness umaite ekero konya kulikira jencho ngatokonye Ibeno tuchandegete antomoro bataga titi baboro kambaro iye kobegas igogo chaka wandi bagojoin bone yiga ne foundation stone to abiki abantu bachakire korora Ibeno abantu mungana konywa Ibeno abantu baje ibingo konyumari nariyo abantu kariyo kuriya abantu gokoriya injira y'abantu bagokorora bagojoin igo kunya korose bitore abantu egere batu bwatisi asemero bilekera aibika tokonyora nande no chogende nga edone gokonyi kuraboli ayo monyene inki wakore igo no chaka na inche oligo ikanda tomokutana no no oligo ikaru libaga byo chakotegerera mangana bukwano out of 10 bali bategerera atonyora batatu bakonye kiri kuruga abuna bauchikoba ekero kererio ekia ucha sawandi igo ntogendere gukora emiruri emenge ase semoye Ibeno kuna bono mo yigojiga twatukunyobeka geti Nyamira tukanyora aria abana gukora baramatem ase Nyamira second Ibeno tukanyora ngokorere nyama wangu korere kirirango korere bonto karanga tetunyobeke ase geti keranga primary nero bakolira matem egera abantu baicho basomiwe igo nekero gusomigwa ebiga no gupatina kure nerago rwa chinsa chaye agotigira siaye achigotigereza igo ikarenga tebanga Ibeno tari chibika konyigendera na inde konya gukwanira ndi abana baria basomete kurubeno babwati chigasi kurubeno kirumuntu aralene kya kurwa back to the community yakande bunanyo gukwanira ne chiwodi chine gukwanira chirega yugo ikatogenda mo twensi
asogosirana emerobelio emenge obetasitu tangieri ngwanyege titangine ritwari ngina yangwa ndeti tangine kwa roji kuire school tangi ngwakiranga miyamono banki ya KCB nja promise titangi kiro second and nja ikolo ne chinde ntobegete request tujigo kwanyana ake me mono Steve zali brevete viare tutake to koro moro bire bona gani ro wasemi wa bo mero sringali ya mwari kuja soma jumuri o Gusii agima na onyina se county no ena sense miri bire ko ndende jo jagara to murai kwense mete ayengo kora para yangi ndana rombole na ndiago ndio je bine kiaro ndiago tutora ikaso murai kwense tigango tule bangana para yaba bare keiga mete to muchakwa to murai kwense abarai unabono egabana simbarai ekire Ibeno ene president county ni president county women rep mongna Doris Donya nacha kuru Kisii county Jeruza women rep ya Nyamira nacha Jane Maina Arika-Mca nacha bono igoroche bageni kunya wocha bali na kunya basomya ba tutaraika into tokorokana action weika women repete kuna bono gose Doris Donya arolenga na Ibeno abangi nambaro babura kambaro ebyombe biro bitakire bakonyo ekera guchaka gukonya ngafu etera ngafu ekyombe kyabo umanyanga mbaro ekiagera nabinganya saya manyite ntole moyo nande bakama itekero guchobuko lakini mambi ko mutengo manta tensa nyigorere njira sembeta ego nabo mwanya bantu to kwashi mungamba manyite ngambaro ko barente barole nekera barole nga ababura kambale Ibeno igomba maitenga Kisii county mujalo ino bateki noro igo president ngochere wekera matuga kwenye kogenda na yale mkonya ko pangale serikali nani gatoganye kera serikali ya wele kabisa na yuko molenta akotenga APS asigete kore bintebyo wana igo matuko tarayara ngabageni go bia kabisa Steve wana garo basemba bo mwelu serikali ya mwelu kuja soma chumuri mbasemia kata ibano na abantu Ibeno sabantu bonsi bono namagenda ro mwachora togendere kubakorera tuwatene n'abarai bonsi barobisi egere tokore amagendero yekogera buno yomo ateba nga seneta tarakora amagendero seneta igasomo chorete no ko basai arara samagora sai na kinane garanyona kende project de cara Nairobi na bakorera igo kiro monto ntomutagete na inde monto tarigite ruego solimo ikari go solia bere digambe yekogera na bokonyora linde ne mukire no manire tumanyitingo bosera na jako mukire boro igo onye magana ya bere ndokonyaira nga magana manene bintu bire no yonde no seitani nero gateri chiruga saba tisauti saba sinya sai ekero gotera kolia ekero mwaitani ngatali mwaitana nari ni tutorocenga abono seneta kurwana bale na simba lakini oche gisimi chabo nana bakonyora mbaga betega lakitokora ki intu tikatoba sugume nesemu ya magendero ukomana nona nkomana uri nyumba n'umumino ukomana karako nomo kore tanigento kende yasalikene igo tikatobwaterane tiga tusaberane toranga ibintu birankonye bigokonye egere tusukie Ibeno motwe na Kenya na Gusii yonse bemara kabisa twarengana Steve Arika kurwase wodeli Ibeno kara tena tonyora nali tukodi Aramisi Aramisi kuchaka sambiri berobeli ya chakire mbaka litkerigima no tukale na bageni bande bakora abanga bangi ninga kiye semina no mosora bigacha amutike no akale unziko police na karo igo ne semina na inulende discipline
Embe mono gorra semesi emosa Rome Laslas Kurwalianga Vindi Steve Ongera na otore asumroberi. Honorable Steve, we are encouraged by your development move at the Ibeno ward. We support you. God bless you. When Saromera Laslas Kurwa Kurwa semesi. Embe mono mwajumbo lekero kwaba na index doja kitumroberi ekero cha na chike de kebira sinsi tu chabono mambia twarengera Steve Arika oyoro mwe msibu ward ya Ibeno yigo toka bunge ya Nyamira Chache county ya Kisii karanda de kubeke meroberi ya bene kune ward ya yungu seriere na ningo tanganira se county ya Kisii otebere na tumera ndi tukore ramisi ekaraka bwate meroberi au ase ward yeli ekaraka kare ko beke byombe au osama amegeri na karoro asesemo yoburemi abasango yeli wakare chikosoni chikaroro igotumerane itukore ramisi ko jaka chinsebere na totebiri asensemeri ya lianga Lianga bi primary school no trayo korra moyego yo system no aro bedeti moyego yo biemo no manchi mure kro gori bari ole bene na gotogire na wakire bene kro gori bari na goso na gotome sms ya studio kaben ya district no wasumbu usikeli tuko bana sara nyana kintisa somro beri yo to wakire mbia Nigeria na president makore kro choshwa utarenge producer ito asemambi yabona